Ami khan etu ke kala mas mate. Bacha time te hi kala dikha karne kala mas mata ase. English te kina mati ami tu najane. Aro ami khan la dialect te, local dialect te nya ma mati. Apni khan bi kina mati? English te janile aro niche la own dialect te bi comment te likhi dibi etu mas la nam toh. Aji toh ghor la niche te fishery te fishing kura laga. Summer evening te fishing kurile toh ekta season he ekta incomplete nishina ekta ase. Ghor laga nephew khan logote ekdam bhal time. Kala mas ekta dhurishe. Dangor kala mas dhurishe. Etu bhai laga polsi bhal nohoi kena, etu hook bhal nohoi kena, bishi berai dise tai. Hoilebi panchta chuta man dhuribo parise. Etu kala mas toh etu pet nari khan phelai kena, sokai kena, jui opor te sokai kena rakhi kena, suka piche te chutney khan kha na, aha ha, hallelujah, taste bishi bhal ase dei. Aro ene direct eneka nasokai kena etu chutney te ekdam raja marcha dhali kena bonabi na, ekdam taste ase dei. Moi laga locality te fishery bishi ase, government fishery bi ase. Etia toh government fishery toh harai khatam hoise aro use nokuri kena mas bi nai. Hoilebi osor osor te private fisheries bishi ase. Etu bi ami khan la neighbors khan laga fishery ase, ami khan la nohoi. Moi laga bhabi khan laga fishery ase. Patience. Don't do anything stupid. Nang pula man boy? Ha? Pangai man de. Ke manya saya ya. Hey, kumno saning. Kala mas bishi ase yate. Dangor mas bishi ase. Apni kiman kiraise kwa? Polsi bhal nai? Etu polsi tu na, etu hotong jaga na, olop tera kuribi, olop tera kurile bhal hobo. Mane etu tu sabi sita ase to, etu sita hua to narukhi to khai lebi na. Etu para giri thaki, olop tera kurile to tai nichu etu phasi rukhi jabo. Expert ase to, 1996 7 para loi kena fishing kura to. Aji mane fishing kuribo. Age te koa nishina, nichu nichu kotha te etu mas te kina mati etu likhibi, aro English te bi kina mati janile likhi dibi. Thank you so much for watching till the end.